ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Mare, ibagamto man ken ni Mare Tuyang a dumagas ditoy tersinak, no makitam. Ne, apay, saankayon nga agkitkita, Mare? Saanen, Mare. Sipud idi impakitak kenkuana diay nagatiddog a listaan ti utangna, saan metten a nagpakpakita ditoy. Ay, ket mabutengen a. Kasano aya kaatiddog ti utangna ditoy tersenam? Ay, no ar-arigen, sangakilometron, Mare. Nagatiddogen? Ay, ket talaga a mabuteng nga agpakita kenka no kasta. Isu nga ibilbilinko kenka, Mare, nga inton makitam ni Mare Tuyang, pakibagam man la kenkuana nga umay ditoy. Sige, Mare Kuanang. Ibagak dayta no umay idiay balay inton madamdama. Nagpariir la ketdin ti umay agtugaw ditoy arubayanyo, Mare. Impaaramidko ngamin ken ni Enteng dayta a tiddog a tugaw. Ta umay pagtugawan dagiti kayatna nga agpariir a kas kenka. Ay, makarelaksak a talaga no addaak ditoy arubayanyo, Mare. Apay met a nakunam dayta? Apay, saanka a makarelaks idiay tersena ni Mare Kuanang nga ayuyangmo? Ania met ngay daydiay a baak? Na, kaguram itan diay kumareta? Kasano a diak gumura, Mare? Naglaing nga agsingair. Ay, wen. Imbilinna kaniak a no makitaka, ibagak a mapanka agbayad. Na, kitaem, imbilinna payen kenka. Kasano? Saanka met kanon nga agparparang kenkuana? Kitaem ti kinaalas ti ugali daydiay a baak, ta ti la pangibilbilinanna. Ket no nagatiddog met gayam ti utangmo? Ay, makaungetak no kasta laeng. Na. Ad-addan a saanak nga agpakpakita. Sadino aya ti naggapuan? Dita balay da Mare Banang. Apay a nagnaka pay laeng dita likod, ket naglawa dita kalsada a pagnaam? Makitanak ngarud daydiay a baak a kumare ket singirennak manen. Ni kumarem a Kuanang? Adda pay aya sabali a kumarek a nalaing nga agsingair? Isu laeng met. Ay, ket inka makisarita, a. Ay, diak la ugali ti makisarsarita iti baak a nasungay. Ay, no kasta laeng ti ugalim, agginnurakayo, a. Ay, uray pay. Adda met dita ni kumarek a Banang. Mailemmengam aya met ti utangmo? Mailemmengak daydiay a kumarek a Kuanang, Badong. Nagadu dita a mabalinko a paglemmengan. Apay ngata, saan metten a lumablabas ni Mare Tuyang ditoy kalsada? Itayko pay a padpadaanan ta kasaritak koma. Ni Nana Tuyang, ket no naggapu dita balay ni Anti Banang? Wen, isu ngarud a padpadaanak ditoy kalsada. Saanmon a mauray a lumabas ditoy kalsada, kagawad. Gapu ta nagna dita a banda, ne. Dita karutan? Wen, dita ti nagnaanna a nagawid. Ay, talaga nga ilemlemmengannak, a. Apay ngamin aya, kagawad? Singsingirek ngarud diay utangna. Saanmo a masingir ni Nana Tuyang? Ket no nalaing nga aglemmeng dayta? Ay, saan a mabalin. Ipabarangayko no saan nga umay agbayad. Addanto manen maipabarangay a baket gapu iti utang. Apay, dika mabain, Tuyang? Pagbainak koma ngay. Dayta a utangmo ken ni kumarem a Kuanang. Imbes a mapanmo bayadan, ilemlemmengam ketdi. Apay, aminkayo, dayta la ketdin ti kanayonyo nga ibaga kaniak. Makaumakayo. Ket pudno met ngamin. Ay, iturogko man laeng. Ay, nasayaat met. Wen, tapno malipatak dayta nga utang. Dimo liplipatan, a. No makariingka, aglutokan a dagus. Ka Badong, mapankansa met idiay bangkagmo? Wen, Mare. Ket ni Mare Tuyang ngay? Kayatna kano ti maturog, Mare. Ay, aginana met, a. Wen, a, tapno makainana met a mangpampanunot kadagiti utangna. Ay, wen gayam. Nadakamatmo met laengen ti maipapan iti utang. Mabalin kadi nga ipalagipmo kenkuana ti maipapan iti utangna? Kanayonko nga ibagbaga dayta, Mare. nga umayna bayadan ta nakababain kenka. Ti problema, saanen nga agpakpakita kaniak. Ay, pasensiaam lattan, Mare. Mabain ngamin. Awan met ti rumbeng a pagbainanna. Umay a ta agsaritakami maipapan iti utangna. Mayam, Mare, ta ibaonkonto. Aw, kagawad, nakapannimidka met dita lamisaanmo. Ay, pampanunotek ngamin no kasano a singirek ni Mari Tuyang. Apay a panunotem ket kumarem met? Ay, saanka minsan nga agkumare, ta saan metten nga agpakpakita kaniak. Kayatmo a sawen, talaga a likliklikannakan? Wen, Kuarog. Dinan kayat ti makisarita kaniak. Pagsaritaanyo la koman dayta, saanyon nga idanon idiay barangay. Kasta koma a talaga ti kayatko a mapasamak. Maala dayta iti nasayaat a saritaan. Ay. Isu a saanmo koma unay a panunoten dayta a banag. Idi napanak idiay bangkay, nakaturog daytoy a Tuyang. Agingga ita simmangpetakon, nakaturog pay laeng. Ay, saan a mabalin daytoy, ay. Nasken a ringek. Hoy, Tuyang! Agriingka! Mano aya diay utangko, Mare? Ha? Agsasao met. Ngem nakakidem. Ala, bayadakon tapno awan makunkunam. Ay, agtagtagainep. Ay, ringekon ta mapan agluto. Hoy, Tuyang! Agriingkan a! Ay, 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 annay, annay, annay! Apay ngay nga agkiddelka? Ket saanka met gayam nga agriing? Apay a riningnak? Simmangpetakon a naggapu idiay bangkag ket mabisinak. Awan pay nalutom a makan. Ay, inturogko tapno saankon a panunoten diay utangko. Ngem natagtagainepko met latta. Makitam dayta. Dayta ti pammaneknek a saanmo a maitarayan dayta nga utangmo. Uray ania pay ti ar-aramidem. Ay, dandanin, Mare. Dandanin maibus ti pasensiak ken ni Mari Tuyang. Mapankonto a talaga ipabarangay. Ay, ipagpagapum la koman iti panagkukumaretayo. Ay, saan a mabalin. Imbag met koman umay makisarita. Saan pay nga immay nakisarita, aya? Saan pay ngarud. Ay, talaga a mabuteng. Ti kunam ketdi, ay, awan babainna. Nagpuskol ti rupana. Ket bareng umayto agbayad a, ta saan la a siak ti mangibagbaga nga umay agbayad. Kinasarita ngatan ni Kapitan? Wen, kinasaritana daydiayen, Mare. Ay, umayto koma ngarud agbayad iti kabiitan a panawen. Ania ngay ti ar-aramidem? Dika pay la maturog. Maturogtan a. Ay, diak kayat ti maturog. Matagtagainepkonto manen ni Mari Kuanang nga agsingsingir. Ket ania ngay ngarud ti inka aramiden? Uray iti tagtagainepko, agparang latta ti rupa ni Mari Kuanang. Ket nakaisem wenno nakakusilak? Kasla ngumerngernger a leon. Ay, sus, nakaam-amak a rupa no kasta. Ania ngay ti aramidek, Badong? Ay, ket inka agbayaden a. Idi pay nga ibagbagak dayta kenka. Ikkannak man ngarud iti pagbayadko, ta mapanak agbayaden. Itaem man dayta. Siak pay laeng met ti mangted iti pagbayadmo. Ay, ket baybay-am latta ngaruden a, a kanayonko a matagtagainep ni Mari Kuanang nga agsingsingir. Ania ngata aya ti pagsarsaritaan da Kuarog ken Pari Badong? Apay, pati dayta, pagproblemaam? Wen a, ta itayda pay nga agsarsarita. Ket, adda ngarud nasken a pagsaritaanda. Apay ngay nga inayaban ni Pari Badong diay aglaklako iti ice cream a lakay? Ay, ket gumatangda. Sa pay didak met ayaban. Ay, unaykan. Amin la ketdin ket madillawmo. Ay, sus, gimmatangdan. Ayabam met a, ta gumatangka no kayatmo. No mabalin koma ti utang, ta utangek. Ay, ay, ay. Dinak kitaen iti kasta, Enteng. Ta uray siak ket awan kuartak. Ay, sus, pimmanawen diay aglaklako iti ice cream. Ket, apay ngarud a makasangsangitka? Kayatko ngarud ti ice cream. Na, ay, agtalnaka man. Kaska la ubing. Hay, awan ngarud igatangta. Ice cream koma. Ay, agyamanak, Tata Badong, a, ta inggatangannak iti ice cream. Pinautangannak gayam iti kuarta. Ket kunam met a kasapulanyo ken ni Nana Tuyang. Pudno dayta. Daytoy nga impautangmo kaniak, pagbayad met laeng ni Nana Matuyang ken ni Mari Kuanang. Ammok a nalaingka nga agbayad iti utang, Tata Badong. Siak pay met ti kunam, Kuarog. No binnayadan laeng iti utang, siak ti number one a kalaingan nga agbayad. Kunakon kay. Isu a saanka a madanagan, Kuarog. Apay koma a madanaganak? Agbayadakto kenka. Addanto pay porsientona. Wow! Wen, siak ti mangpaneknek a nagbayadkan iti sangakilometro nga utangmo ken ni Mari Kuanang, Mari Tuyang. Nakitam met, Mare, nga inyawatko ken ni Mari Kuanang diay kuarta a pinagbayadko. Wen ngarud. Nakitam met, Mari Banang, a binilangko diay imbayadna. Nakitak, Mare. Ket ania ngay itan ti mapasamak, ta nakaserseryosokayo met a dua? Kasla adda latta sakit ti nakemyo iti tunggal maysa. Siak, awanen ti sakit ti nakemko. Sika ngay, Mari Kuanang? Siak, awan metten sakit ti nakemko. Ala, aglinnamanokayo ngaruden. Ania nga aglinnamano a sasawem, Mari Banang? Diak la kayat ti makialamano. Ay, uray siak. Saan nga uso para kaniak dayta. Ay, no kasta, aggingginnurakayo pay laeng. Ay, makakatkatawaak. Uray siak. Na, ta agkatkatawakayo metten a dua. Ay, ket makipagkatawaka metten a, Mare. Wen. Ay, ket wen, a. Agkakatawatayo ngaruden a tallo, a. Agkukumaritayo manen. Ay, uray la simmakit ti tianko a nagkatkatawa idiay tersena ni Mari Kuanang. Ket mayatay, nakabayadkan. Wen a, isu ngarud a naragsakkami manen nga agkukumare. Kalpasan a nagkakatawakami, nagiinnistoriakami manen a. Kasta met ti sigud nga ar-aramidenyo, a. Mayaten, Badong. Saannakon a kagura ni kumarek a Kuanang. Ken saanmo metten a kagura? Ay, saanen a. Agkumarekami manen. Siak ita ti agproblema no kasanok a mabayadan ni Kuarog. Ay, ket sika metten a ti agpanunot iti dayta. Dinak iramraman. Ania? Kalpasan a tinulonganka, saanmon a kayat a mairaman. Kayatmo a sawen, agmaymaysaak laeng nga agbayad. Kuarog, ania aya ti problemam? Matulongannak ngata, Antay? Ay, ket wen, apay ketdin a saan? Saan met la nga agbayaden ni Tata Badong iti utangna kaniak, Antay. Ha? Immutang kenka ni Pari Badong? Ay, apay a pinautangam? Saan metten nga agpakpakita kaniak. Ay, ket no nagrigat a singiren daydiay a tao? Inton kuan, innak la danogenen, ta di met la agbayaden. Ay, Badong, agriingka. Badong! Ay, ho! Ay, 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 tagainep la gayam. Kunak no pudno. Ay. Na, unay ket ti panagkalinduosamon, Badong. Natagtagainepko. Immaydak kano dinanog-danog da Pari Enteng ken Kuarog. Ay. Ay na, mapasamak dayta no saanka nga agbayad iti utangmo. Nagmadin a tagtagainep daydiay. Dinanogdak kano ditoy mugingko. Idi kuan, ditoy abagak. Idi kuan, pinabuksitannak ni Pari Enteng. Ay, ket talaga a nasakit, a. Ay, wen a, nagsakit ngarud. Kalpasanna, kinugtarannak kano ni Kuarog. Ay, sus! Talaga a pinagtinnulongandakan no kasta. Ania ngay ngata ti rumbeng nga aramidek? Amangan no paypaysuendak nga umay danogdanogen dagita nga aguliteg gapu laeng iti utangko. Agbayadkan, Tata Badong! Ay, sus! Makaung-unged sa met ni Kuarogen, Mare. Agtugawka, Kuarog. Immay ditoy barangay hall ni Ka Badong tapno makisarita kenka. Ket isu met, ita, kasla kayatna metten a danogen ni Kuarog, Mare. Mano aya ti bayadam, Ka Badong? Umayak ngarud makisarita. No mabalin, saanak pay laeng nga agbayad ita. Saanka nga agbayad? Ay, makaungetka talagan! Adda pay tuloyna diay ibagak. Ket ania ti tuloyna, Ka Badong? Agbayadak inton makaapitak diay mulak a nateng. Oh, kasta a ti makisarita. Ngem ne, tungpalem dayta nga imbagam, Ka Badong. Ay, wen, Mare, tungpalek. Ngem saankayo met koma nga agpakpakita idiay tagtagainepko. Tagtagainep, Tata Badong? Ibagamto man ken ni Mare Tuyang a dumagasto ditoy tersinak, Mare Banang. Ta apay, Mare? Dimo kunaen nga adda manen utangna a sangakilometro? Awan, paumayem laeng a ta agkakatawatayo manen. Ah, dayta laeng? Ket wen a, Mare. Agkakatawatayo laeng, ngem awan met katkatawaantayo. Ket no nagmayat, naragsak ti agkikinnatawa, Mare. Panagkikinnaawatan ti kasapulan tapno naragsak latta ti panagkakaarruba. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jun Red. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.